Okay, servus. Zurück sin ma bei Die Sims 3. Un i seht schon, was ansteht. Es wird halt nämlich wieder gebaut. Un zwar nach allen Regeln der Kunst. Un zwar möcht i, Moment, mei Esszimmer un mei Badezimmer umbauen. Beziehungsweise die zwo Zimmer tauschen. Des bedeutet dann, do unten is mei Badezimmer un do oben mei Esszimmer. Ja gut, fangen ma an. Erst einmal hau i diesen ganzen Scheiß außi. Des kaufen ma nämlich alles nei. Weg das, weg damit. Un jetzt schalt i erst einmal um. Auf Tag. Dann seh i mehr. Un do drinnen reiß i die Mauer außer. Weil i nämlich die zwo Zimmer verbinden werd. Un jetzt tu i, Moment. I möcht nämlich do heraußen en Block außergeh. Also do oben. Wart einmal, den Krempel weggert. Der stört mich grad. Belohnungszertifikat. Hau ma weggert. Un do kommt ebenfalls die Mauer außer. Wie gesagt, geh i do en Block außi. Ja, pass auf. Jetzt brauch i erst einmal ein Podest, gell? Do hammer's. Podeste. Un zwar brauch i do eins diagonal. Also zwo, links un rechts. Weg das, eins do her. Un eins do her. Un in der Mitte mach i zu. Weg das. Un dann werd i gleich mal die ganze Sach anpassen. Bevor i's vergiss, gell? Moment. Meine Fliesen. Okay, des schaut schon mal gleich aus. Die werden aa gleich. Weg das. Un des do hinten schaut a bissel deppert aus, gell? Mit dem Geländer. Aber dagegen kann i nix mache. Un jetzt bau i gleich mal meine Wände hin. Weg das. Un dann die ganze Sach gleich wieder streiche. Weg das. Gleich angepasst. Moment. Herin genauso. Un jetzt brauch i natürlich Fenster. Un zwar diesmal a bissel modernere. Ja, pass auf. Was hab i do gehabt? I hab's ja schon offline ausprobiert. Jetzt, do seht das. Ein Riesenfenster. Dass ma jeder beim Fressen zuschauen kann. Jetzt möcht i aber links un rechts aa a Fenster haben. Also do. Wo war denn des? Des do, do. Fenster, sei's drum. Aber wenn's geht, in Weiß. Weg das. Des macht auf jeden Fall was her, tät i sagen. Un jetzt könnt ma gleich mal en Tisch reinbauen, oder? Tät i sagen. Esstische. Un wenn i mich recht erinnert, haben ma zuletzt sechs Stühle gehabt. Bedeutet, wir brauchen en großen Tisch. Was is des? Oh Gott. Ein runder Tisch. Der gehobenere Esstisch. Wow. Wobei, so schön is der nicht. Phobie, Esstisch. Der schaut irgendwie 80er-Style aus, oder? Wobei, den find ich gar nicht so schlecht. So vielleicht, ha? Und zwar, wenn's geht, symmetrisch. Mit dem Fenster. Wart einmal. Ja, das passt schon. Wie schaut denn da aus? Da her oder da her? Ich tät sagen, da her. Zwar nicht symmetrisch, aber es kommt dann noch ein Stuhl her. Ja, was ist denn das für ein Ding? Wow, schön. Ein Hocker. Ja, haben wir denn vielleicht eine Bank, ha? Das ist möglich. Haben wir nicht. Scheiße. Sonst hätte man nämlich da vielleicht eine Bank hergestellt. Oh, ich weiß nicht, sowas. Schaut das gut aus? Eigentlich nicht, oder? Der klassische Esszimmerstuhl. Ein Klassiker. Oder der Esszimmerstuhl Yankee Doodle. Ich glaub, der ist besser, ha? Das geht schon, aber den werden wir anpassen. Und zwar das Kissen, gell? Pass mal auf. Geometrisch. Wir machen damit die ganze Sache in Nationalfarben. Wie schaut das aus? Passt, oder? Tät ich sagen. Oder? Wobei. Mann, das ist besser, ha? Oder das da? Machen wir so. Weg das. Und dann einmal kopieren. Nein, nicht die Fliesen. Wo ist mein Stuhl? Da ist er. Weg das. Sechsmal. Und dann können die da hinten noch vorbeigehen. Jetzt brauch ich allerdings einen Durchgang, gell? Zum Wohnzimmer oben. Sonst müssen die immer einen Umweg laufen. Das ist meine Scheiße. Was haben wir denn alles? Bögen. Nehm ich den gleichen, oder nehm ich ein paar andere? Wow. Es schaut ehrlich gesagt gar nicht so schlecht aus. Muss ich zugeben. Aber wenn, da her, oder? Aber da ist es nimmer möglich. Ja gut. Ich tät mal sagen, wir nehmen die gleichen. Erst einmal. Darüber können wir uns später auch noch Gedanken machen. Ja, da her oder da her? Weiß gar nicht. Was macht sie besser? Ich glaub da, oder? Machen wir da. Weg das. Das passt schon. Und dann werd ich gleich mal das Katzenklo, das stellen wir da hin, oder? Da her. Das Futternapf da her. Und das Ding da hier. Halt das. Für die Hygiene. Und dann tät ich sagen, das war's schon, oder? Das is mei neies Esszimmer. Beziehungsweise meine erweiterte Küche. Geht schon, oder? Ja gut. Vielleicht brauchen wir noch ein bissel Deko, oder? Ja, wo hängen denn das hin? Da hinten ins Eck. Da her. Oder? Oder? Da her. Denk das. Aber, wart einmal. Da hinten brauch ich noch eine Lampe. Ich nehm die gleiche. Die hängen genau über den Tisch, oder? Da her. Passt das? Normal schon, oder? Und jetzt schaut die ganze Sache von außen auch so aus. Pass auf. Moment. Geht, oder? Ja gut. Das passt schon.